Saya Ruyanto, saya seorang pendidik, guru. Jadi kalau guru kan lebih kalau ada produk detail dulu, tanya itu ini apa, untuk apa, seperti itu. Jadi awalnya saya lihat video. Kebetulan ada rekan kerja saya dalam pelayanan ada karya, dia buat status di video tentang usus waktu itu. Jadi waktu itu saya lihat, terus saya lihat, perhatiin terus sampai habis itu video. Saya ngerasa ngeri sekali gitu, ada kayak ulat-ulatnya, kemudian kotoran-kotorannya. Saya ngelihat diri saya. Kalau Pak Hendy bilang tadi nangka apa Pak? Bungkus nangka. Saya ini sekarang bungkus nangka. Dulu saya Dulu apa? Kerak telur. Dulu anak dinosaurus kali. Bungkus nangka Pak, tapi lumayan Pak. Lumayan. Dulu karung. Saya belum selangsing Pak Hendy ya, tapi puji Tuhan, bonusnya saya dapat itu adalah saya kurang 6 kilo dari sebelumnya. Tapi itu bonus. Sebenarnya manfaat yang lebih saya rasakan adalah ketika saya lihat video itu, kemudian saya awalnya saya nggak bisa ngangkat tangan. Jadi di sini selalu sakit sekali kalau ngangkat tangan di sini. Teman-teman bilang, oh itu angin, oh itu mungkin kamu karena sering nyetir terus kena AC, akhirnya diurut. Nggak sembuh-sembuh juga. Gitu. Tetap aja apalagi kalau bangun tidur ngangkat kayak gini lurus ke atas, atau mandi pakai gayung nggak bisa, selalu pakai tangan kiri. Jadi ketemu dengan Kak Rian, perkenalkan produk kita Detox dan Numan. Saya dikasih satu saset Detox, satu saset Numan. Jadi waktu dikasih, pertama disuruh minum Detox. Hari pertama saya minum besok paginya itu langsung 4 kali BAB. Saya bilang, ini diare atau apa? Tapi saya kok nggak lemas gitu. 4 kali diare itu, kebayang ya Bapak Ibu, 4 kali BAB. sebesar badan saya ini ngeluarin banyak sekali kotoran gitu. Saya takut itu toilet mampet. Nanti kotorannya warna kuning kebasan, ya saya selalu. Tapi benar loh Bapak Ibu, jadi waktu yang keempat kali itu udah warnanya warna kuning keemasan dan mengambang. Saya bilang, oh berarti usus saya sekarang udah bersih. Karena ini masih satu saset. Foto ya Pak. Mau kasih lihat siapa, Bu? Waktu itu saya bilang sama dia, karya aku mau potret boleh sebagai bukti gitu. Jadi saya merasakan usus saya itu memang benar-benar dibersihin. Nah, yang manfaat yang lebih bagusnya lagi adalah kandungan situ. Jadi waktu itu Kak Ria bilang, Kak bisa nggak aku lagi pusing, lagi mau minum Panadol, boleh nggak aku minum Numan? Oh, boleh katanya gitu. Jadi hari Minggunya saya minum tuh Numan, seletakin di bawah lidah. Udah tidur kan, sebelum tidur diikuti. Jadi saya murid yang baik, ngikutin aja kata Kak Ria, ngikutin. Jadi habis tidur, pas pagi-pagi saya ngelakuin kerjaan aja biasa, mau ke gereja biasa aja. Jam 9:30 langsung saya WA Kak Ria, Kak kok sekarang tanganku lupa gitu kalau saya udah bisa menggerakkan tangan dan sudah nggak kerasa sakit lagi. Wow. Itu baru saya konsumsi Numan. Jadi waktu itu, setelah itu saya nggak mikirin waktu itu bisnisnya apa, mau apa, nggak peduli, yang penting saya mau sehat dulu. Akhirnya dengan kesehatan yang Terbantu. saya dapatkan dan saya terbantu untuk saya melakukan aktivitas saya.
waktu itu saya langsung tanya, Kak saya mau beli dong obatnya gitu. Jadi saya beli langsung satu paket untuk saya konsumsi sendiri. Sebenarnya istri saya tadinya mau bersaksi juga di sini. Jadi istri saya itu setiap bulan pasti bawa istri ke UGD karena haid setiap datang bulan itu selalu pingsan. Iya, pokoknya Hermina fotonya terkenal deh. Langsung saya bawa ke terkenal di rumah sakit. Iya. Jadi selalu dari umurnya selalu dimasukin kayak obat supaya ngurangi rasa sakitnya. Karena istri saya itu selalu teriak kesakitan gitu. Tapi puji Tuhan, selain saya doain, konsumsi 7 saset detox, 2 numans, sudah 2 kali datang bulan tidak saya bawa ke. Wow. Nice. Hari ini tidak bisa hadir karena kecapean dapat order kemarin masak nasi box 100 box. Bisa hadir, tak sampaikan saja katanya, ya saya sampaikan. Jadi manfaat sama saya itu secara kesehatan dan istri luar biasa. Dan ya itu tadi efek di depannya Pak ya. Iya. Jadi waktu itu efek depannya saya ada teman saya Bu Rita, dan karena dekat gitu ya bisa cerita hampir nggak kerja 1 hari itu. Saya istrinya bilang, kamu kenapa nggak kerja? Gimana mau kerja? Ya gimana mau kerja katanya gitu. Ya udah ikat katanya. Nggak bisa itu sesat ntar. Yaudah, ntar saya cari dulu celana dalam yang ketat katanya. Akhirnya puji Tuhan tetap kerja juga. Tapi ya luar biasa lah di usia seperti saya ini mendapatkan produk yang sangat luar biasa menurut saya. Wow, amazing.